Tus hawj, cov brand no ces yog seem seem no. Cov no yog nej xav txhom cov ntses no, neeg no ces cov hawj no ntag xwb. Cov no, ntses pub ncaug nyob tim pem teb na. Tsis muab pub xwb, pub xwb. Khoom cuaj no, khoom li nkaus no mas ntses pub ncaug na. Tsis ncaug ib tug xwb na. Pub ncaug no, nyuaj rho pas taus, rho mas tas li. Ces koj npe hu cas? Koj brand hu cas? Ok, tus no yog tus miv os, peb ntes tau ntag. Coj kawg lub nyuag nkuaj na, koj khiav ceev ceev luaj. Mas ya kiag no, cov Meskas muab yog. Ua tau noog na. Ua tus miv keej, nej xav paub txhom li cas? Nej xav paub txhom ces siv ob lub no ntag. Lub no yog lub txhom miv ntag.